Malon ngā lue Tala Fou o Tala mai Ausetalia ala radio Samoa. E momo atu se whaalawelawe o lipate mai I Haiti, e whapea to o tele o ave whapangotai na ulu whale se kengi I tutonu o se whale mai. Whameo le kengi na whaupenga ina mau lātou au whaamalusia ni tamai tai matamaiti, whapefo I mapepe peo na whailua le whaatonu o lo o tāra sangai mo se pasosoani lunga o upenga ta whailangi. Kamtaranga le whaatonu o le whale mai peo na ripatia le 9 News, wa ta wai e whaitau se lau ngase wa ave whaapangota mai lei, nisi whaamtaranga whaapopo wailua mo le teminei. Whaatari ai se whaamtaranga me le ofisa reo I Haiti, a o li poti wa whaua peo na si tia whai ngā kengi te tonu o le atanu, taru mai leo spa ingo le presidente sai ai, ia mai si fwoi whaalawelawe peo le ave whaamalusia o tangata. Wai mai o le amatanga fwoi o le tausanga pe amarato o lua sepulu sui o le kengi whaau pengaina, ia nau lātou whaatino se o sofa inga, o lo whaataria la se ripoti la tamai leo, I lea fwoi mata upo. E se fulu lua tausanga o se tene titi wa pu e leo le mai o le whalawelawe o ripoti ai se ista mai tai wa whaamnu o lia I se whale, I le o ngā tatono me le pone le pōna pō. O leo na wala wane le whae tua Footscray, ina wa maua se tamai tai I tolu sufitu tausanga o maniu, ai le itaina le lua I le waweawa na le la. Wha mai na pu e mai e leo le tene titi lea se fulu lua tausanga mai lea no fuanga. Ngā vea tu le whare mai malo I aipea ma wa ia leo, a ua amata nere suenga le whaalaulawe le tangata ua ripatia wa maniu. O lo fia maua leo ni se si la fia ni whaamtaranga le mata upre nei, e feso ta iane mo se feso soani. Mo tō te tala le te minei vaengo le awala sa tapunia I le tu I mātua sini le tau na rei la, ina ua mai a fo I se isi whaalaulawe te le ta avale na lawe veai. O le isi ta avale na afia o le tu ainga le master lanu siriva, na whaatafa I au tafo le ala tele, ina ua feto ai ma le isi ta avale. O le whaamtaranga leo se tamai tai na poloka I totono le isi ta avale, ai na mawhai na toi anga I ese muriane. E tō tolu tamai tai sa whai e tong fitinga I lea no fuanga, au le awe nātu le wharamai. O le lua o isi laina o le awala na iei fo I vaenga na tāpuria, ma ua toi te tala umai le teminei. A ua whautua ina leo ave ta avale ia matua I alo fia lava whaitu nei, ona o le poloka pea lava o le ala tele. Wa lipatia le whaalongo ina o le pāpāne o whana ai taratonu ina o lo iaini tamaiti le no fuanga o lo masalomia o lo langona atuai lea pa o. Pai mai le 7 News e iaini a rii mani tamaita ina whaamalosi o na urufale I se fale I Linton Avenue, Templestowe Lower, a o le itaina le tasi le waweo na reila ma whao o ri mai se tasi o rii e peo na ripatia. O le whaamtaranga leo se tasi la usol tu la fono iana o lato whapapā solo le whana I te tonu le whale le ainga, ai lei se tasi na afia e uisa iei te tonu ma se tamaitai ia mani tamaiti se tō lua. O le vaenga lea na uru whale whaamalosi le whale na vaia o tāmu mo ese, ele iei se isi ua pu e leo le teminei lea mata upu. O le lato taltanunga, fōringa sa taula I mai lava leo sofa inga I le ainga lea. E tō tasi le tangata ua maniu, ma le isi tō lua o lo I le whare mai e mafua mai le ona nāpe overdose, I fuala au whaasaina I New South Wales, I le vai aso taluai, e mai se le whaonga ina o se fuala au, whaapea la tō o le cocaine. Pe mai sui o le soifua malanoina, o le itu ainga drug lea le heroin, o lo whata amilo solo I sini, mai ono vavelavo na afia I le soifua o le tangata. O le amatanga o le masina le neina lapata I mea I le New South Wales Health, I le whaonga ina o fuala au MDMA, o lo wha soa solo I New South Wales nisi, mai tolu tu ai ngā whala au o lo maita wina, e au lava fo I ona wha e tete iai. Pai mai o a fianga o iei tu ai ngā whala au, e a fuai le lava, o le mu o le manava, ma taangulu, ia e mai se suinga e wa aia I le lanu o le tino. O le whaiunga le nao tala mai Ausetalia, ala radio Samoa I le nei fo ia satofi, to e whaupopo atu fo inisi ia tātou ripote o pitala tamai le aso atai au le temi whapenei, ia mo le temi nei tauna ia manuia tele, ngā luenga o whea au matiute o whea ngai masi o tātou tinu, whaaputai foi le maputa mai.